Apakah kelebihan dan keutamaan surah Al-Fatihah? Dari beberapa sabda Rasulullah SAW kita dapatkan bahwasanya surah Al-Fatihah ini mempunyai kelebihan dan keutamaan yang sangat besar. Seperti sabda Rasulullah SAW kepada Abu Sa'id bin Abil Mu'alla. Beliau bersabda, "La u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'an. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azimul ladhi utituhu." Artinya, sungguh aku akan mengajarkan kepadamu satu surah yang paling agung di antara surah-surah Al-Quran, yaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itulah as-sab'ul mathani dan Al-Quran yang agung diberikan kepadaku. Alhamdulillah Rabbil Alamin maksud adalah surah Al-Fatihah. Jadi ia merupakan surah paling agung di antara surah-surah Al-Quran. Pada kali lain Rasulullah SAW bersabda, "Walladhi nafsi biyadihi ma unzila fit Taurah wala fil Injil wala fil Zabur wala fil Furqani mithluha wa innaha sab'un minal mathani wal Qur'anul azimul ladhi u'tituhu." Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, tidak diturunkan dalam Taurat, Injil, Zabur, dan tidak pula diturunkan dalam Al-Furqan, yaitu Al-Quran, surah yang semisal dengannya. Sungguh ia adalah 7 dari Al-Mathani dan Al-Quran agung yang diberikan kepadaku. Maka Al-Fatihah merupakan surah yang terhebat, sama ada dibandingkan dengan apa yang ada di dalam Taurat, Injil, Zabur ataupun Al-Quran sendiri. Maka ia adalah paling hebat. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dalam riwayat yang disebutkan oleh Abu Hurairah, beliau berkata bahwasanya iblis menangis menjerit-jerit ketika Fatihatul Kitab diturunkan. Dalam arti kata, Al-Fatihah boleh menyebabkan iblis terseksa apabila dibacakan. Dan di riwayat lain, Abdullah bin Amr bin As menyatakan bahawa Rasulullah SAW pernah berkhutbah di hadapan khalayak seraya berucap, "Sesiapa yang mengerjakan solat wajib, hendaklah ia membaca Ummul Kitab," iaitu Al-Fatihah, dan surah-surah lain bersamanya. Namun jika ia mengakhiri bacaan pada Ummul Kitab saja, maka itu telah mencukupinya. Dan sesiapa yang mengerjakan bersama dengan imam, maka hendaklah ia membacanya saat imam diam. Sebab siapa yang mengerjakan solat tetapi tidak membaca Al-Fatihah dalam solatnya itu, maka ia adalah khidaj, iaitu solatnya tidak sempurna. Ia adalah khidaj, solatnya tidak sempurna. Ia adalah khidaj, solatnya tidak sempurna, kata Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi. Oleh itu, Al-Fatihah kafiyah, ia cukup sendiri, tetapi surah yang lain tak akan cukup tanpanya. Dalam riwayat lain, Rasulullah SAW pun bersabda, yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang mana beliau berkata, apabila seorang imam mengucapkan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yang bermakna adalah bukan jalan mereka yang dimurkai dan bukan pula jalan mereka yang sesat, maka ucapkanlah amin, kerana para malaikat juga mengucapkan amin. Maka barang siapa yang ucapan aminnya bersamaan dengan ucapan amin para malaikat, diampunilah dosa-dosanya yang terdahulu.
Hadis riwayatkan oleh Imam Ahmad. Dikata Al-Fatihah ini diikuti oleh malaikat, sehingga apabila berakhir bacaan Al-Fatihah, kita membaca amin, malaikat pun ikut membaca amin. Jika bersamaan amin kita dengan amin malaikat, maka terampunlah dosa-dosa kita yang terdahulu. Saudara fillah, itu hebatnya Al-Fatihah ini. Maka oleh itu, mari kita beramal dengannya, menjadikan ia bacaan utama dalam harian kita. Demikian saja dahulu. Yang baik dan benar daripada Allah, salah silap daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.